Benvenuti ragazzi e benvenuti con un nuovo video centino 577 ragazzi E oggi siamo qui come vedete lì ragazzi ma proprio lì Beh prima era un lago di ghiaccio e oggi invece è diventato un lago di TNT Oggi in questo video qui ragazzi veramente volevo far vedere a tutti Com'è l'esplosione di questo lago di TNT Che veramente è una figata sorta ragazzi sto usando il testo pack defined E come vedete ragazzi Posso decidere se metteremo in realtà supervena, supervena, estrema Se fare tipo Che ne so tipo Rain, snow is off Tipo se faccio Se clicco qui Guardate mi c'è visto la neve Quindi se clicco di nuovo qua Ehm scelti Guarda addirittura Merda No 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 Smettilo smettilo Che rega Guarda Smettilo Ok ragazzi Smesso smesso No ragazzi sto con me a TNT piena di No vaffanculo Ok Comunque ragazzi scusate Se vedete si vede male che resto posso fare tutto con una mano Allora posso mettere set time to survive C'è tipo al tramonto Set time to moon To noon Cioè quando il sole è in alto Set time to sunset Quando la luna sta Scalando Set time to midnight Cioè mettere quando è a mezzanotte Poi difficoltà difficile Posso cambiare come se Metto Non so Normale Poi c'è tipo Feel the head and food Cioè tipo Non so come sceltervi però Vabbè Qui che c'è Say one Che cazzo Via Ah e poi Altri dopo ragazzi Che per la prima volta Io ragazzi Non l'ho mai visti Ci sono nuovi Nuovi veramente Allora Ci sono quattro Pochi d'artificio Il primo Lo so se lo vedete ora È il creepy sparkler Che andiamo a vedere Che questo Il secondo Invece È La star È molto difficile Da vedere Mi sposto Facciamo un po' se qui La riusciamo a vedere La star Ecco ragazzi Ma non Sì vabbè Comunque L'avete visto Però vabbè Proviamoci un'altra volta Ok Sono un po' di dietro In un muro magari Ecco la riuscita Ok allora Poi La prossima Amici è Big Red Che veramente ragazzi Provate a non vedere voi Questo coso Vabbè Bellissimo E l'ultimo ragazzi Secondo me Il più bello È l'Orgory Molto molto bello Ma se poi ne facciamo tanti Ma se poi ne facciamo tanti Asglory Più mescolato Con i miei grassi Cosa viene Bella lì Il conto bello Che ragazzi Basta sensuale Basta merdacce Allora Mi far venire La storia Oddio raga Mi si sta crasciando mani Cosa bella raga Non ci vedo più niente Oddio Oddio Ma come raga Sono rimasto ancora Della via del tiro Oddio raga Oddio Oddio ragazzi La potenza Della TNT È qui Con un raga Mamma mia Che casino Vabbè ragazzi Questo è tutto Ciao a tutti Mamma mia